Nyob zoo sawv daws na, lub sij hawm tam sim no ces tus tij laug nram no wb tuaj mus da dej nyob rau ntawm no ces tuaj mus dhia ua si no na. No ces yog muaj dej los thiab tab sis mas dej ho los ib qho me me ais no lawm xwb es wb yog tuaj dhia ua si nyob rau ntawm cov xuav zeb no, lub tiaj xuav zeb no na. Tuaj dhia ua si nyob rau ntawm no thiab. Thiab ib pliag yuav mus da dej pem tus qab choj na. Pem mas muaj ib pab hluas nkauj ib pab Hmoob nyob pem tab sis mas tsis mus pem, nyob ntawm no xwb no ces dej ces zoo no peb yuav tuaj kawm dhia hais tias tuaj kawm nyom ib ce kom yus muag muag no na. Muaj ntsis zom sub os. Muaj ntsis zom zom sub. Tej pob xyoob no khaws mus ib pliag tsis tsoom neeg. Cov xuav zeb no ces yeej zoo zoo dhia kawg li thiab na. Kuv coj peb mus saib pas dej me ntsis seb. Txaus ntev kawg tsis tau da dej li na. Tus dej no nyob ze ntawm peb tsev tuaj rau tom ntej no ntshe muaj li uas 200 mev xwb na, tab sis mas peb tsis tuaj da tus dej no, tus dej no loj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg. Zoo da heev ntawm no mas yog ib tug lawv muab hu tias tsis yog xuav na, mas lawv muab hu xoos no. Vim tab sis nws tsis tshua loj, yav no nws tsis tshua loj, mus rau yav no lawm puag nram ub mas muaj ob peb tug dej sib tshwm los mas nws thiaj li loj na. Ho nyob rau yav ntawm no xwb ces tsis loj, loj bình thường xwb na. Saib tus tij laug tod nws tab tom qoj ib ce hais tias qoj ib ce yuav thiaj li uas muag na, qoj ib ce kom muag. Hnub no ces tuaj dhia nyob rau hauv no, xam ib chim ib ob hnub tej mas kuv ua ib cov TikTok mas tias ua ib cov TikTok es tso tuaj rau nej saib na. Nplua luaj li na. Kuv nyob hav dej no ces pob zeb nplua nplua heev li. Ob hnub ntawd wb twb tuaj dhia ib zaug thiab tab sis mas yog dej loj loj ne, dej loj loj tsis tau muaj pawg xuav zeb no tawm ces wb dhia wb nyob tid na. Tab sis hnub no ces tuaj ces dej me aiv zog lawm na, ces thiaj li tau nyob ntawm no lawm. Ces kuj zoo tshaj plaws li thiab. Thoải mái yus dhia lauj. Tab khaws pam no thiab ib pliag lawv dhia dawm tsaug thiab. Tau niaj hnub tuaj dhia ntawm no laib thiab lauj. Cov nram ko ntshe maj mam ua zoo xwb ntag los. Ces mas tseev xij yus chom ob peb lub twb tsis ua cas mas. Yus chom kuv ntawm no mas tseev xij ua ob peb lub ob peb lub mus tsis ua cas. Mus pam kawg na, tam sim no ces yuav khaws pam no kom tag nrho rau mam li ua na. Mam li dhia ib tsam ib pliag yog dawm tsaug tej pam no thiab ces tsaug yus mob thiab no na. Ces lub sij hawm kuv coj peb los saib zoo li no lawm xwb ntag na. Ub, nws tej no ntau heev ne los. Txhob los ze tau ntej zog no xwb los. Tej mas ntxim ntxim muaj ntses kawg li na. Lub sij hawm kuv coj peb los saib no xwb na. Kuv muab tua lawm, ib pliag tso kuv mam li rov qab tso rau peb saib na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.